Shiga ni hpe hkam madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya aten kaw na 2024 ning, January 31 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Daw Shi Ahtu kaw na hti shana sa wa sa na re. Sinna ginwang ginjaw, Sumbwi Yang ginwang daw, Sumbwi Yang ninghtawn kata na Myen Hpyen Gumshem Dap, Hkalaya 86 dap na ni, daru maga na laiwa laisa mung shawa marai 10 hpe, mara kata rim woi mat ai kaw na, 30 ya shani, bai dat ya sai lam mung shawa langai tsun ai. Shanhte shim lam jahkrat nga ai lam kaw mu na woi mat ai rai nga ai. Dap up kaw du ai rai yang she, dat ya ai ngu, woi mat ai rai nga ai nga nna, mung mare masha langai tsun ai kaw na chye lu ai. Hkalung mare komiti salang ni kaw nna, anhte na mare masha re, yi galaw sha ai ni re nga nna, pahkam hte shaw ya ai re lam matut tsun ai. Dat ya ai gaw, shanhte hpe dai de dap kaw du na, ndai hkalung mare komiti salang ni hpe san yang she, hkalung mare komiti salang ni gaw, hkam jahka jaw di na, anhte na mung shawa ni re ai, nang hkan yi sun galaw sha ni re ai, ngu na, hkam jahka jaw na, bai dat dat ya rai ma ta law. Lai wa sai, 30 ya shani kaw na, Myen Hpyen Gumshem Dap, Hkalaya 86 dap ni rim woi mat ai re lam, shi sawk sinna shi tang madun da ai re. Muse Namhkam sa wa lam, Zealand mare grai n du shi ai shara gaw, January 30 ya shana daw, ginra masha langai hkam bawm kabye kapaw hkrum ai lam chye lu ai. Hkam bawm kabye kapaw la ai salang wa gaw, Nawng Mu mare na mare masha asak 40 grup yin rai nna, dun ye pu dan hkawm ai ten kabye kapaw hkrum ai re lam chye lu ai. Muse ginra kata Myen Hpyen Gumshem ni hkam bawm hkrup mara hkam ai lam ni galaw ai majaw, ndai January shata mi laman, hkam bawm kabye kapaw hkrum ai ginra masha marai 10 grup yin du nga sai rai nna, marai langai asak si sum mat sai lam na chye lu ai. Muse ginra kata Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn, hkawm sa hkawm wa mung shawa ni a lata lang hpung ni hpe sawk jep ai lam ni mung galaw nga ai rai nna, January 29 ya shani hta mung, Manmai mare hte Samu lawk sa ai lam lapran hpe htu di kau ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Shiga ni hpe hkam madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.